Win ad d-yuɣalen ar tmurt. Tagi d yiwen uɣrib yuɣal-d ar tmurt. Ixdem tiqurar mačči d kra. Yiwwas yuɣal-d ar tmurt. Ay yettlawaḥ i Tizi Wezzu. Ur yelli win i yessen, ur yelli win i t-yessnen. Tafat texsi gar wallen-is. Ikcem ar lqahwa ad isew latay, ijɣem tiqit, iǧǧa-tt akken. Mačči ar latay i d-yestufa. Ixelleṣ, iffeɣ-d. Icɛel igirru, bahbuh a mmi. Diɣen d igirru tura. Iḍegger-it akken ur yebdi. Ala win yettewten s teylewt i yeẓran acu yellan daxel-is. Ttenxuxulent deg uqerruy-is. Ttenxuxulent diri-tent. Ul-is la d-yessemɣay tamart. Ah, atan yemmekti-d. Immekti-d wissen anwa i s-yennan asmi meẓẓi, yenna-yas: "Keččini, akka win yesnasel." Mačči yerẓa-t si tgecrar dɣa deg wass-nni, wagi i s-yennan akka. Acḥal iseggasen aya tura, acemma ur t-yexdim i ddunit-is. Syagi ar dinna ur yezmir ara. Neɣ ad yexdem laẓ-is, neɣ ad yelli imi-s. Ruḥ in-as keččini. Immekti-d tura. Immekti-d anwa i s-yennan akka. D dadda-s Muḥuc. Dadda-s Muḥuc i ggaren s tiṭ akk medden. A ɣ-inǧu Rebbi. Immekti-d amɣar n baba-s asmi yemmut, ur yeḥdir i tenṭelt-is. Tamɣart n yemma-s diɣen akken. Gma-s yemmut i lgirra-nni. Wiyaḍ, wissen anda d-ggran akk ula d nutni. I iɛeddan ɣef qerru. Icɛel igirru nniḍen, iḍegger-it diɣen akken ur yebdi. Yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad d-ẓreɣ Dda Muḥuc." Iruḥ. Isṭebṭeb, illi-yas-d tawwurt. Mačči yeɛqel-it-id. Netta yeɛqel-it, dadda-s Muḥuc ur t-id-yeɛqil ara. Yenna-yas: "A lxir a Dda Muḥuc." Adɣa ibren-as tiyersi. Adɣa wwin-t yesnasel. Iswa latay, iswa igirru, yenna-yas: "Tura ɣli-d ay adrar fell-i." Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ih, ad d-nernu, ad d-nernu. Mazal lxir ar zdat.